Yuyari. Kawsaypika punllantami yuyarinakanchik. Diospak shimita alli uyashpa kunanpish yuyarishunchik. Chikanta ruraq yayakuna kachunmi yaya Dioska kikinta ñukata kayashka. Imapish chikanta allita ruraq yayakuna kashun nishpaka ñukanchik kawsaypimi balik yuykunata allichina kanchik. Chashnami yaya Diospak ayudawanka chikanta ruraq yayakuna kanaman chaytukunchik. Shunpashun imanalla huyag Dios bendeciachun. Pagi kikinkuna chaskishkamanta chikanchishkamanta kay tiempota. Tandalla ya Dios pakshimimanta rikushpa yachashpa katingapaj. Kunanka kikinkunawan rikusha nini. Imashinatik ñukanchikka chikanta ruraq yayakuna kanamun chaytukunchik. Mantak Diosmi yayakunataka kayashka chikanta allita rurashpa kawsaq yayakuna kanamun chayachun. Kunanka kikinkunaman parlasha nini. Ya Dios pakshimi Bibliapimi parlakun shuk bali runamanta. Paimi Moisés. Nitukuni paika shuk congregación shuk iglesia tacharirka pero sinchi iglesia karka chayta michinaka y chuskuchunga watakunata chay pueblo ta michirka rikurka. Bibliapi pichka kallari librokunatami paika kishkarka. Moisés runapaj kawsayka kimsapi michawpirin. Kallaripika shuk príncipe shinami kawsarka Egipto llaqtapi palaciopi. Kutinchaypa washaka shitashka pampapimi chuskuchunga watakunata ovejakunata michishpa kawsanamun rirka. Mana paypak ovejacuna karkachu. Kutinchay washami
shuk hatun pushak shina payka tigran chay watakunami tukuymanta ashtawan allikuna paktashka Moisespaj kawsaypi. Diosmi achka poderwan payta okuparka. Chaypajka rikunchik maypitik tukuy mushukyan Moisespaj kawsaypi. Shuk punllami shuk sarsa yura rupakurka, mana tukuy ruparka chay chakishka sarsa yura. Chaymantami kuchuyarka chay yurapi ima tukukukta rikungapak nishpa. Chaypimi Dioska paywan rimarka. Chaymantami rikuytukunchik Moisespaj kawsayka mushukyan. Chay shitashka pampapika kawsarkami wañuchishpa Egipto llaqtamanta rishkamanta mitikushpa pakatukushpami payka chaypi kawsakurka. Shinapish kunanka payka Egipto llaqtamanka tigranmi shuk mushuk runa shina. Diosmi paytaka mushuyachirka shuktiyachirka. Kunanka imapaj kawsakushkata yacharka, shinallatik payka shuk propósitutami charirka paypaj kawsaypi. Shinashpaka convidani Hebreos capítulo 11 verso 23 manta 27 kama rikushun. Kaypimi parlakun yaya Dios okuparka Moisés runata, chaypajka Moiseska kallaripi kaykunata ruranakarka. Chayllatatimi kunan kay punllapish imapish chikanta rurashunishpa, imapish allikunata rurashunishpaka ñukanchik kawsaypi imashinami Moisés chimpapurarka chaykunallatatimi ruranakanchik. Shinashpaka rizashun Diospaj shimi kaytanin. Moisespaj yaya mamapish pay wacharikpika krishkamantami kimsa killakama pakashpa charirkakuna. Paykunaka sumak wawa kashkata rikushpami chay llaqtata hatunmanta wañuchichun nishpa mandashkatapish mana mancharkakuna. Yachashka shinaka hebreo gentikunami yallitik mirakurka. Chaymantami Egipto gentikunaka mancharkakuna y kay hatunmantak faraonpish mancharka. Chaymanta qhari wawakunataka tukuy wañuchichun nishpa mandarka shuk orden takurka. Chaymantami Moisespaj yaya mamaka pakarka mana kasurka, mana sakirka paypaj sumak wawata wañuchichun. Chaypaj washanin krishkamantami Moisés ña hatunyashpaka faraonpaj usushipaj churi nishka kanataka mana munarka. Chaymantami huchata rurashpa ashakama kushikushpa kawsanapaj randika Tayta Dios agllashkakunawan llakita apanatarq agllarka. Egiptopi achkata charik kanatapish yalli alli kaqpimi Cristomanta fiñashpa rimashka kanata agllarka. Dios payman kunata ña rikukuq shinami Cristomanta fiñashpa rimashka kanataka agllarka. Dios payman kunata ña rikurakuq shina kashpami chayta agllarka. Krishkallamantami Moiseska Egipto llaqtata hatunmantak phiñarishpa imata rurana kashkatapish mana manchashpa chay llaqtamantaka lluqshishpa rirka. Payka mana rikuypak Diostaka rikukuq shinami krishkataka chay yuyaylla karka. Dios kikinta ñukata okupachun nishpaka kallaripika kaykunatami ñukanchikpish allichina kanchik. Imashinami Moisés paypaj kawsaypi kaykunata allichirka y chaymanta payka shuk hatun pushak, shuk hatun líder, shuk hatun michik kanamun chayarka kay Israel pueblopaj. Chayshinallatakmi kikinpish ñukapish Dios okupachun nishpaka y chinallatik tukuypi allita ruraq yayakuna kanamun chayankapajka. Agllanami kani, yuyarinami kani, riqsirinami kani, pitik ñukaka kani. Chaytami kikinpish ñukapish agllana alli yuyarina kanchik. Tapurina allimi kanga ñukaka pitik kani. Ama ñukanchikka yuyashun shuktikkuna shina kanata. Ama kawsashun shuktikkunapaj kawsayta. Ñukanchikllatikmi kanakanchik. Rikunchik Moiseska hebreo runami karka, judío runami karka, shinapish payka uchillamanta kimsa killamanta nin chay gentikunapaj costumbre, chay gentikunapaj mikuy, chinallatik hatun mandaqkunapaj kawsaytami kawsarka, palaciopi kawsarka, shuk príncipe shina. Payka faraonpaj nietomi karka. Achka kutin kikinpish ñukapish ñukanchik riqsiripi, ñukanchik identidadpi musparinchik pitik kani. Krinimi Moisespish chayshina tukushkata paypaj kawsaypi. Paymi karka hebreo, judío runa. Shinapish kay egipcio gentikunawanmi tandalla kawsarka uchillamanta. Shinapish payka ishki agllaytami charirka. Y chaymantaka ishki llakikuna, ishki consecuencia shamuna karka. Kallaripika faraonpaj usushipaj churi kanata agllana karka. Chaypika payka
tukuykuna riqsishka, alli nishka, achka kullkita charina, tukuy imalla nishkata pay charina, chinallatik payka hatun pushak, hatun líder y tukuyta mandak kanamun chayana karka pay. Chaymi karka shuk aqllay Moisespaj. Chinallatik rikunchik katik aqllaymi karka Moisespajka esclavokunapaj wawakana churikana. Chaywanka imatatik tandana karka, imatatik hapina karka, imatik paypajka suyakurka esclavitud. Chaykukta watashkashina trabajana, wakcha kawsayta charina. Sinchimi karka chay kawsay, y sinchimi karka kay aqllayta rurana Moisespaj. Chasnallatik kikinpish ñukapish Yaya Dios ocupachun nishpaka chay aqllaytami ruranakanchik. Yaya Diosmi Moisesta ocuparka, payka kashkata allita rurashkamanta nitukunchik. Payka hebreo gente kashkata mana sakirka, mana kungarirka. Chaymantami nin faraonpak usushipaj churi nishka kanata mana munarka. Payka mana kawsasha nirka shuk egipcio runashina. Yacharka payka hebreo kashkata, judío kashkata. Kunan kay punllakunapi gentekunaka rurashpa kawsankuna, shuktikkunapaj kawsayta kawsankuna mana kikin kawsayta kawsan. Shinapish Moiseska mana chayshina kawsanata munarka. Ashtawanpish payka nirkami ñukaka mana kungarisha nini pitik kani maymantatik shamuni. Ñuka riqsirita, ñuka identidadta mana hichushanini, mana chingachisha nini nishpami payka yuyarirka aqllarka. Gentekunataka, shuktikkunataka krishitukunchikmi, umaytukunchikmi. Shinapish mandak Diostaka, tukuyta rurak Diostaka, kikinta ñukata rurak Diostaka mana umaytukunchikchu. Salmo 139 verso 15 y 16 pinin pakallapi ñuka wiñakukpipish kanka tukuyta mari ñuka imashina wiñakuktaka rikurkangi. Mamapa wiksapi ñuka imashina wiñakuktaka tukuyta mari rikurkangi. Muyushina wiñi kallarikukpimi kanka ña rikurkangi. Tukuy chayta mari kambak librupi kishkarkangi. Tukuy chaykunataka shukllatapish mana sakishpami wiñachiwarkangi. Kikintaj ñukataj kashun, ama shuktikkuna shina kanata yuyashun. Ama ñukanchik pikashkata, maymanta shamushkata pingashun, sakishun, kungarishun. Kay punllakunapi chayshina yuytukunchik. Ñukanchik ayllu llaqtakunamanta lluqsishkanchik, kunanka hatun ciudadkunamun rishkanchik, sakikunchik rimanata, sakikunchik ñukanchik cultura, ñukanchik costumbre. Ari kaywan mana nikuni, chayta ashtawan hawamuchurana Diospakshimi Biblia ukumun sakirina. Diospakshimi Biblia mi mandan. Kikinpish ñukapish yayakuna shina chikanta allita rurashun nishpaka chaytami yurina kanchik, pitik kanki. Katikpika ñukapaj rurana, ñukapaj paktachina kashkatami chaskinakani. Kikin ñuka charinchik responsabilidad. Y chayta ruranakanchik, mana pi shuktikkunata huchachikunakanchik. Verso 25 pinin chaymantami huchata rurashpa ashakama kushikushpa kawsanapaq randika Tayta Dios aqllashkakunawan llakita apanataraq aqllarka. Sakishun shuktikkunata huchachinata. Shuktikkunamanta kashnakani chashnakani ninata sakishun. Yaya Dioska ñukanchik maymanta kashkata, ñukanchik imata charishkata mana ladumun churanchu. Ashtawanpish kikin ñuka riqsirina, rikurina kanchik maypitik kanchik, imashinatik kanchik. Kaypika Moiseska pay kikinmi aqllarka, pay kikinmi responsable tukurka. Mana rimakun Israel pueblota, mana huchachikun yaya mamata, mana shuktikkunata huchachikun, pay kikin kay responsabilidad tapirka. Y chaymanta payka nin chaymantami huchata rurashpa ashakama kushikushpa kawsanapaq randika Tayta Dios aqllashkakunawan llakita apanata aqllarka nin. Kanpaq ñukapaq responsabilidadmi mana huchachi tukunichu shuktikkunata ñuka kawsay mayman rikushkamanta. Ñuka mayta chari katikuni, ñuka kay rato mayman chari rikuni, may ñampi charikani, chaymantaka mana huchachi tukunichu shuktikkunata. Achkakunami shuktikkunata huchachinchik, paymanta, paykunamanta chashna ninchik. Shinapish kikinpaq ñukapaq responsabilidadmi kunan kay rato kan mayman rikungi. Uchilla kaqpika Diosmi yayakunata ocuparka, kaywanka nishun ninchik. Uchilla kaqpika Diosmi aqllarka Moisesta. Kutin ña Moisés hatun yashpaka Moisésmi yaya Diosta aqllarka. Chaytami kikinpish ñukapish ruranakanchik. Chayraq uchilla upa wawakuna kaqpika ñukanchik yaya, ñukanchik mamami
imatapish rurarka ñukanchikpaq ranti. Paykunami aksharkakuna, paykunami imata yuyarirkakuna ñukanchikpaq ranti. Shinapish kunan ya yuyagashpa, kunan ya hatun kashpaka, kikinmi imatapish akllanakanki, kikinpaq responsabilidadmi, kikinpaq kawsaywan imatati rurakrinki. Shinallatik ñukanchikka mana kawsay tukunchikchu, shuktijkuna espiritualpi paykuna ari nishkawan. Kikin ñukami espiritualpi Yaya Dioswan ari nina kanchik. Uchilla wawa kashpaka, paypaq yaya mama krishkapimi charirarka nitukunchik. Shinapish ña hatunyashpa ña wiñashpaka, paymi Diosta aksharka. Paymi shunguta churan Yaya Diospi. Krishkamanta nishpa parlakun kay Hebreos 11pi. Chaytami kikinpish ñukapish ruanakanchik. Kikin ñukami ari nina kanchik espiritualpi, sinchiyankapaq espiritualpi ñukanchik Diospaq kawsankapaq. Yuyipi charishun, kikin ñukami shuk punllaka Yaya Diospaq ñawpaqpi rikuririna kanchik. Chaypika mana nishunchu paypaq kulpami, paymantami, ñuka yayamantami, ñuka mamamantami, o shuktijkunamantami mana nitukushunchu. Chaymanta ñukanchikka tukuykunami kikinllataq imata rurashkataka Tayta Diosman rikuchigrishun. Romanos 14:12pi chayta rimakun. Kimsapika ñukami akshanakani yuyarinakani, ñukapaq kallari ruraykunaka imataq kankuna. Chaytami achikta charinakani. Egiptopi achkata charik kanatapish alli kaqpimi, Cristomanta phiñashpa rimashka kanataka aksharka. Dios paymankunata ña rikurakuq shina kashpami chaytaka aksharka. Kallaripika imatij kan kikinpaq kawsaypika. Kay verso 26pika nikunmi Moises runaka alli yuyarirka. Payka chay palaciopi katishpa, imata hapina kashkata, mayman chayana kashkata, shinallatik Yaya Diosta kasushpa, Yaya Diospaq pueblowan llakita apanapika, imata hapina kashkataka shuk balanzapi churashpa shinami alli yuyarirka. Y chaytami kikinpish ñukapish ruanakanchik. Imatik ashtawan balikkuna kan. Imatatik ñukanchik kawsaypika kallaripi charinchik. Ima ashtawan balik kashkata, shinallatak ima yankalla kashkata allimi yacharka. Kikinpish ñukapish kunanllatik imatatik ashtawan balichinchik. Imatik ñukanchik kawsaypika kallaripi kanakan chay killkata ruytukunchik ñukanchik. Chaytaka kikinmi yuyarinakanki. Mana kikin chayta yurikpika shuktijkunami kan imata ruanakashkataka ninkakuna, mandankakuna. Kay mundo kay pachapi gentikuna allinishka balichishkaka kaykunami. Poder ashtawan hatun mandaq kana. Shinallatik tukuykuna riqsishka allinishka kana. Chayta rimakun verso 24pi. Krishkamantami Moiseska ña hatunyashpaka Faraonpaq usushipaq churi nishka kanataka mana munarka. Palaciopi kana. Tukuy gentikuna allinishka chaskishka kanaka mayvalimi karka. Tukuy gentikunami munashka kanga chaypi kanata, chay puestopi kanata, Moisespaq lugarpi kanataka tukuykunami munashka kanga. Imashinami kunan kay punllakunapi puesto chay hatun cargokunamanta imashina kichunakunkuna makanakunkuna. Imatapish ruwankuna. Ñami kichkiyamun eleccioneskuna. Y chaypaqka ñami ñuka candidato kashanini, ñukapish candidato kashanini nishpa kichunakuy ña purikunkuna, allichikunkuna, paykuna, pushaqkuna, mandaqkuna kanamun chayashun nishpa. Kay mundo kay pachapika chaytami ashtawan kay gentikunaka mashkankuna sustarinkuna. Shinallatik kay mundo kay pachapi gentikunaka aycha munayta rurashpa kushikunallatami mashkankuna sustarinkuna. Verso 25 nin chaymantami huchata rurashpa ashakama kushikushpa kawsanapaq randika Tayta Dios akllashkakunawan llakita apanataraq aksharka. Gentikunaka aycha munayta rurashpa kawsanatami sustarin, chaytami ashtawan shitarikunkuna chayman. Shinallatik verso 26pi rikuchishka shinaka Egiptopi achkata charik kanatapish alli kaqpimi Cristomanta phiñashpa rimashka kanataka aksharka. Dios paymankunata ña rikurakuq shina kashpami chaytaka aksharka. Gentikunaka manchanayaqta kay mundo kay pachapi charinallatami sustarinkuna. Chaypaqllami achkata sinchita trabajakunkuna. Chaymi kay mundo kay pachapi ashtawan allinishka balichishka. Shinapish rikunchik imatik paypaqka ashtawan allinishka karka Moisespaq kawsaypika. Kallaripika Yaya Diospaq munay, Yaya Diospaq propósitota katina paqtachinami paypaqka ashtawan alli karka. Gentikuna allinishka, gentikuna balichishka kanapaq randika Yaya Dios balichishka, Yaya Diospaq munayta ruanami ashtawan balik karka. Y chayta rimakun Krishkamanta Yaya Diospaq propósitopi. Shinallatik
Moisespajka mayvaligmi karka, kay mundo kay pachallapi kushikunapaq ranti, Dios aqllashka pueblowan llakita apana sufrina. Kimsapika Dioswan kasiksha kawsay sumaq kawsayta charinami ashtawan balik karka, kay mundo kay pachapi mashna charinakunawan chimpapuraqpipish. Moiseska kaykunamantami sustarirka, kaymi karka paypaq kallari ruraykuna. Imashinami apóstol Pablo chayllatati yuyachin, chayllatati rimarka. Filipenses 3:8 nin, ashtawan karin ñukata mandaq Cristo Jesusmanta yachanaka tukuyta yalli sumaq allimari. Chaymantami ñukapaq tukuy imalla allilaya kashkataka yanqa kaqta rikushpa shitarkani. Cristota huyashpa payta charingaraykumi kay tukuytaka mapa ñukuta shina shitashpa ña mana yuyarini. Imatij kikinpaq kawsaypika kallaripi, imatij kikinpaq kawsaypika mayvalikkuna. Kay mundo kay pachapi shuk hatun cargo munchayana, shuk hatun puesto munchayana, aycha munayta rushpa kawsana. Kay mundo kay pachapi charinakunata ashtawan charina, mana kashpaka ashtawan apu Jesusmanta riqsina yachana. Tukuchinkapaqka ñukata mandaqtami aqllanakanchik. Chashnami kikinpish ñukapish tukuypi chikanta ruraq yayakuna kanamun chaytukunchik. Imashinami Moisés shuk alli pushaq kanamun chayarka Israel pueblopaq y Dios payta ocuparka hatun obrakunata rurankapaq. Verso 27 nin, krishkallamantami Moiseska Egipto llaqtata hatun mandaq piñarishpa imata rurana kashkatapish mana manchashpa chay llaqtamantaka lluqshishpa rirka. Payka mana rikuypaq Diostaka rikukuq shinami krishkataka chay yuyaylla karka. Piti kikintaka mandan. Apunchi Jesucristo nirka ishki amukunataka mana sirvi tukungichikchu. Aqllanami kanchik pitik ñukanchiktaka mandanga. Pitik ñukanchikta mandaqka. Kishpichi Jesucristo nirka ishki amukunata mana sirvi tukungichikchu. Ishki amukunata sirvinataka mana pudingichikchu. Tukuylaya allikunawan honda mana kashpaka llakirishka, krichishka kawsayta charinchik. Tukuykunata mandaqmi karka faraonka. Chaymi ashtawan hatun cargo, ashtawan hatun puestopi karka. Shinapish Moiseska nirkami ñukaka ashtawan tukuykunata hatun mandaqtami kazuni nirka. Kikinpish ñukapish kawsashun chay hatun mandaqpaq. Chay hatun mandaq allinishka, chay hatun mandaq chaskishka kanapaq kawsashun. Payta kazushun. Paymi ñukanchiktaka chaskinga, paymi ñukanchiktaka allininga. Ama sustarishun tawka gentikuna ñukanchikta rikukun nishpa. Chaskik shuklla rikukpaq sustarishun paymi kan Jesucristo. Paypaqmi kawsana kanchik. Payta kazushpami kawsana kanchik. Diosmi kun ñukanchikman aqllay tukunata. Kikin ñukami aqllanchik. Kikinka kushiklla alli sumaq kawsayta charinkapaqka tukuykunapaq ñawpaqpi allinishka kanata mana ministinkichu. Kikinka Diospaqmi kawsana kanki. Shinallatik krinata kallarichik apunchik Jesucristota chaparashpa rikurashpa kati. Chaymi ashtawan mayvalik ñukanchik katiranapaqka. Yayakuna shinaka kutin kallarishun. Allikunata rurankapaq, chikanta rurankapaq. Mañashun Dios ñukanchikta ayudashun. Bendiciq yayakuna, allita ruraq yayakuna kanamun chayankapaq. Chaypaqka kunanllatikmi kikinpish ñukapish aqllanakanchik. Ama chasnallatik katishun uyashpalla, kunanmi aqllanakanchik. Primera de Reyes 18:21 nin, chasna tandachikpimi Eliaska tukuy chaypi kaqkunapaqman kuchuyashpa kashna nirka. Maykamataq kankunaka kashna ishkita servishpa kawsankichigari. Mandaq Diostaq kaqpika payta katichigari. Mana kashpaka Baal Diostaq kaqpika payllata katichigari nirkami. Chasna nikpika chaypi kaqkunaka imata mana nirkakunachu. Kutichinami kanchik, aqllanami kanchik. Chasnami kikinta ñukata Dios okupanga. Shinallatik Dios kashuyanmi tukuy yayakunamantaka chikanta ruraqkunakachun, allita ruraqkunakachun. Chaypaqka kikin ñukami Josué 24:15 nishka shinaka payta servinata tukuy familiawan yurinakanchik. Josuémi nirka mandaq Diosta servishpa kawsanaka kankunapaq yuyaypi mana alli yuyachikpika mayjan Diosta servisha nishpapish kunantaq alli yuyarichik. Kankunapaq ñawpa yayakunaka Eufrates hatun yaku uripi kaq llaqtapi kawsakushpa sirviq kashka Dioskunata servishun nishpa mana kashpaka kunan kankuna kawsakun kay llaqtapi kawsaq amorreokunapaq Dioskunata servishun nishpapish kunanllataq alli yuyarichik. Shina kaqpipish ñukaka ñuka wasi familiawanka
mandak Diosta sirvishpa kawsasunllami nirkami. Kikinpish ñukapish Moisés shina Dios okupashka kashun nishpa, Josué shina okupashka kashun nishpaka kaykunatami runakanchik. Ñukanchik pikashkata alli yuyarishun, ama shuktijkunapaq kawsayta kawsashun. Kikinpaq ruanakashkata chaski. Kikinmi rikunakanki kikinpaq kawsayta mayman pushakrinki, maymanti rikunki. Ama huchachichu shuktijkunata kanmi rikunakanki. Chinallatik espiritualpi arini Dioswan wiñarishpa sinchiyashpa katingapaq. Shuk punllaka Dioska kikinta ñukatami tapunga mana pishuktikunata. Shinallatik ñukanchik kallari ruraykunaka imatik kan, chayta yurinami kanchik, allimi churana kanchik, imatik ñukapaq balikkuna, imatik ñuka kawsaypika kallaripi kana. Ama kay mundo kay pachapi hintikuna yuyashkashina katishun kawsashun. Ashtawanpish rikushun Moisés imata rurashkata. Moiséska Diospaq propósito Diospaq munaytami ashtawan balichirka. Kay mundo kay pachapi kushikunapaq randika Dioswan llakita apanatami aksharka. Diosta kasushpami payka kushikurka. Ashtawanka Dioswan sumaq kawsayta charina, Dioswan alli kanami tukuymanta yallika kan. Kay mundo kay pachapi imalla charishkakunaka mana kushikuyta apamunchu, mana sumaq kawsayta apamunchu. Dioswan alli kana, Dioswan ñukanchikka sumaq kawsayta charinami mayvalika kan. Shinallatik tukuripika yuyari pitik kanpaq kawsaypika hatunmantaj. Ama shukti hintikunapaq ñawpaqpi chaskishka kanata, allinishka kanata sustarishun. Ashtawanpish Apu Jesucristo chaskishka, allinishka kanata sustarishun tukuymanta yallika. Diospaqlla kawsashun. Chashnami kikinpish ñukapish Dios okupashka kay tukunchik. Shinallatak tukuy imatapish alli chikanta ruraq yayakuna kanamanpish chay tukunchik. Dios bendiciachun. Uyashkankimi yuyari. Astawan yachankapaqqa kishkay. Correo electrónico misionchaski@gmail.com. Yuyari shungupi Cristota charishpaka Tukuytami charinki. Pay illaqqa imata mana charinkichu.